bil amril muta', kun syafi'an ya habibi, yauma hasyri wajtima'. Thala'al badru 'alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru 'alaina ma da'a lillahi da'. Rabbana shalli 'ala man halla fi khairil biqa', wasbilis sitra 'alaina ya mujiban kulla da'. Thala'al badru 'alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru 'alaina ma da'a lillahi da'. Marhaban ya marhaban, ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban, marhaban. Marhaban ya marhaban, ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban, marhaban. Wa salatullah 'ala Ahmad, ma sa'a lillahi sa'i, sallallahu 'ala Muhammad, sallallahu 'alaihi wasallam. Marhaban ya marhaban, ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban, marhaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korang rammè. Sakalèyan aghi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakalèyan aghi' sè ajâwâb mandhâr ta' andi'â otang. Mandhâr soghiyâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lahul hamdu wa lahul fadlu wa lahun ni'matu wa lahus sana'ul hasan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Para kiyaè, Para alim ulama, para habaib, para asatidz sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè bâdâ è ka'dinto bâdâ Ustadz Zaini, Ustadz Maliji, Bendahara Mojali Anwar, jhughân Habib Yahya Fathak sè dâri Baligah, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ asatidz, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sè ta' bisa nyebbhut asmana tong-sèttong tanpa mengurangi penghormatan abdhina kepada beliau. Bapak Kalèbun Durin, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jajaran panitia acara haul dan mempererat tali silaturahmi serta penguatan aswaja bersama Forum Silaturahmi Majlis Zikir Jam'iyah Raudhatul Jannah Pemuda Dusun Baleng, Balang na Baleng nè. Baleng nè. Durin Bârâ', Konang Bhângkalan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân sadhâjâ para rabu, para jamaah, kaum muslimin, jhughân muslimat, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è malem samangkèn, bhâdhân kaulâ bisa rabu dâ' ka'dinto tempat, along-polong sareng para rabu dâlem rangka silaturahmi. Kaulâ sareng panjhennengngan patot asokkor dâ' ka Ghustè Allah, bisa along-polong è ka'anto. Soalla tanpa hidayah, jhâ' sakènga ta' ollè pètodhu, ta' ollè partolongan dâri Ghustè Allah, rèpot tarètan sè dâpa' ka ka'anto. Jhâ' jhâlânna malarat dâri lao'. Jhâ' rèng ghellâ' sè nyopir kaulâ dâri lao', jhâu ka dâjâ, 20 mennit, Kèyaè. Dhing ollè 20 mennit, korang bârâmpa? Bâh, nèka ghi' nambâ 15 mennit kadâ'. Terros nambâ sè dâpa'. Sajjhâm sè dâpa' ka ka'anto dâri aspalan lao'. Panitia ngoca' ka kaulâ, "Ta' langkong, Kèyaè, jhâlânna ta' saè, bâdina ta' pa-apa," ca'na kaulâ. La ma' sakè'ènto, mon jhâlân ghi' ta' nyaman dinna', kiyamat jiyâ ghi' tangè. Ghi' ta' dhuli sè kiyamat, ah. Pon-pon alos kabbhi, compo' èsaè pon para' kiyamat. Mangkana ka'anto tèghâl pon jhâ-kajhâ jhâlânna makè ta' nyaman. Kabâlâ ka Pa' Kalèbun, ta' osa beccè' ko jhâlânna. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Samangkèn, kaulâ sareng panjhennengngan akompol è dâlem suasana Hari Raya Idul Fitri. Ghi' tellasan samangkèn. Songghun tellasan, manabi neng è kètab saarè, neng aghâma saarè. Ghi' bâkto bhâjâng tellas. Kèng mon orèng Madhurâ, orèng Jhâbâ, tellasan samènggu, sampè' tellasan pètto'. Dhing tellasan pètto' ghu'-lagghu' tellasan katopa'. Ta' neng kanto ghi' bâdâ katopa' ghi'? Bâdâ. Dhing ghu'-lagghu' tellasan katopa' bi' tellasan lontong. Samangkèn nèka ghi' tellasan, tellasan biyasa. Sè kapra manabi tellasan, hari raya, hari raya nèka biyasana acarana duwâ'. Pertama, silaturahmi. Sè nomer duwâ', coma è ka'anto bân samangkèn bânnya' èlaksana'aghi è tempat-tempat ka'dimman, salaèn bâdâ acara silaturahmi, jhughân èsarengngaghi kalabân acara haul. Ghellâ' ghu-lagghu' dân kaulâ Aholla sala sèttong kèyaè neng è Modung. È dhisa tèngghina Modung. Pas samangkèn aholla pangaseppo sè bâdâ è ka'dinto. È Dusun Bâlâng Durin Bârâ', ghi. Bâlâng è Durin Bârâ', hol. Bân nèka penting, antarana hol sareng silaturahmi sami-sami penting. Pentingnga ponapa? Manabi silaturahmi, menjalin komunikasi sabâlâ'ân sè ghi' padâ odi'. Nèka silaturahmi nyamana. Manabi hol nèka menjalin komunikasi, interaksi antarana sè odi' sareng kaluwarga, pangaseppo sè ampon dâpa' ka omor. Nèka komunikasi jhughân. Bâdâna acara hol. Ghi ghellâ' ampon èmaosè tahlil ghellâ'. Tahlil ampon èmaos, sanaossa tahlilla ghellâ' kat-singkat. Ghi ta' ponapa. Soalla mon pas èpalanjhâng taghâr malem pangajiyân. Ta' ponapa ghi sampè' malem ghi. Nah, napa pentingnga acara-acara silaturahmi, jhughân acara-acara hol? Acara pangajiân silaturahmi kadhi ka'dinto, bân tellasan otabâ acara hol, nèka kasamangkèn ra-kèra masyarakat Madhurâ è Jhâbâ, Jhâbâ otabâ Madhurâ, ra-kèra berjalan ampon sekitar 20 taon. Otabâ 20 taon lebbi, dhimèn sobbhu. Zaman semakin akhir, nèka biyasana tamba bânnya' acara macem-macem. Bân penting manabi zaman samangkèn. Bâdâna acara haul, jhughân bâdâna acara silaturahmi, acara silaturahmi antar keluarga. Karna biyasana manabi sèttong lingkungan, enga' daerah Bâlâng. Manabi orèng Madhurâ biyasana ghi' sabâlâ'ân. Ghi' bâdâ hubungan famili. Nèka penting. Penting apa napa? Zaman semakin akhir, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bânnya' ajaran-ajaran Islam sè èajhâk, sè èjhâk-ajhâk otabâ èkodhuwaghi ètèngghâl. Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Latunqadanna 'ural Islam 'urwatan 'urwatan." Ajaran-ajaran Islam, simpul-simpul Islam, tali-tali Islam, ajaran-ajaran Islam, ongghu-ongghu bhâkal èpeggâ' ghân sèttong. Ponapa sè èkoca' bhâkal èpeggâ'? Bhâkal èdhighâllaghi, ta' èlakonè bi' ommat. Dhâddhi, ajaran-ajaran Islam nèka bhâkal èpeggâ' ghân sèttong. Ghi cem-macem sèra sè ngajhâk adhighâl ajaran-ajaran Islam. Ghi kadhâng sè ngajhâk adhighâl ajaran-ajaran Islam, aliran-aliran di luar Ahlus Sunnah. Enga' Wahabi. Wahabi nèka ngajhâk adhighâllaghi ajaran Islam ra-kèra 300 macem. Bâdâ ajaran Islam ra-kèra 300 bi' Wahabi èajhâk sopajâ ta' èlakonè. Nèka Wahabi. Syiah. Syiah sanèka jhughân. Ajaran-ajaran Islam èjhâk-ajhâk èdhighâl. Aliran-aliran laèn saka'dinto jhughân. Kadhâng ghi' ajaran-ajaran Islam èajhâk èdhighâl melalui kebijakan kekuasaan. Ada peraturan-peraturan, kebijakan-kebijakan yang intinya nanti berakibat umat Islam adhighâl ajaranna dalam suatu masa. Lah terros, Kanjeng Nabi adhâbu, "Kullama intaqadat urwatun, tasyabbathan nasu billati taliha." Setiap bâdâ sèttong ajaran nèka èdhighâl, maka orang-orang umat Islam bhâkal negghu'i akan berpegangan dengan ajaran berikutnya. Rè-karè ghi' bhâkal ètegghu'. Awwaluhunna al-hukmu. Ajaran Islam sè partama sè èjhâk-ajhâk sopajâ ètèngghâl adalah berhukum dengan hukum Islam. Pertama. Nèka sejak kapan? Sejak umat Islam nèka pecah kalah Perang Dunia Kedua, menjelang Perang Dunia Pertama. Dhâddhi, kerajaan Turki, Khilafah Utsmaniyah Turki, Utsmani, pusat Istanbul è Turki. Dhimèn naghârâ Islam nèka sèttong. Pemimpinnya satu, sè èkoca' khalifah otabâ Amirul Mukminin. Bân peraturan undang-undang yang dijalankan di seluruh negeri Islam, ajaran Islam. Dhing abit, umat Islam nèka kala perrang, bâdâ sè èjhâjhâ Inggris, bâdâ sè èjhâjhâ Italia, èjhâjhâ Perancis. Mon kaulâ bi' sampèyan, bangsa Indonesia èjhâjhâ Belanda. Akhirnya berperang-berperang, setelah merdeka, maka tidak menjalankan ajaran Islam. Tidak berhukum pada hukum Islam. Pon atèngghâl. Terros sè dhi-budhi ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa akhiruhunna as-shalah." Bân sè terakhir, ghu'-lagghu', sè bhâkal ètèngghâllaghi nèka bhâjâng. Dâ' budi bhâkal bâdâ paraturan ta' ollè bhâjâng. Bhâjâng nèka ta' ollè. Mangkèn nèka ghi' ollè. Kèng sabâgiyân daerah kodhu ara'-jara' samèter. Kèng bânnè ka'anto, sè ra'-jara' samèter bânnè èbhâlâng nèka, insyaallah mon corona ta' maso' ka kanto. Soalla cè' jhâuna. Corona nè dâpa' ka lao' pon paya, abâli dâpa'. Napa laon ghunong ka'ro nyaman. Dâpa' ka laon ghunong la ta' bâbu abâli pon. Kanto nèka daerah aman termasuk. Dhâddhi ètèngghâl. La bhâjâng nèka sè molaè atèngghâl pon bâdâ aliran kebatinan, aliran kejawèn, aliran sejati pon ta' porona bhâjâng. Terros enga' tarawèh. Orèng Syiah ngarammaghi tarawèh. Orèng Wahabi ta' ngarammaghi, kèng ngorangè. Asalla 23, sareng witirra èkorangè dhâddhi 11. Pas bhâjâng, sholat qobliyah Jum'at, bi' Wahabi èharammaghi. Nèka bhâjâng. Pas sabâgiyân mangkèn nèka sè aghâdhi ghellâ', sholat berjamaah è sabâgiyân daerah kodhu samèter. Kaulâ ra-kèra 2 bulân sè tapongkor, ra-kèra para' 2 bulân. Èonjhâng pangajiân è Malang, è masjid. Pangajiânna è masjid lastarè maghrib. Dhâddhi kaulâ nyongop ka masjid pon adzan, para' adzan. Ternyata è kassa' è masjid ka'dinto samèter jhârâ. Karna amaskeran, jamaah sadhâjâ amasker, kaulâ amasker, ghi' ta' onèng jhâ' kaulâ sè apidatowa. Karna amaskeran, kaulâ acadar. Enjâ' rèng kaulâ ta' nyaman mon abhâjâng jhârâ' samèter, ta' biyasa. Akhèrra marapet kaulâ. Ta' rèng èghighiri kaulâ. "Sana, Pak, sini 1 meter, nanti corona." Buh. Padahal kaulâ sè apidatowa ma' èghighiri, ya kaulâ. Ghi' mèngkir, jhâ' tako' kaulâ mèngkir. Tèng mon lastarè abhâjâng, lastarè adu'a. Pas kaulâ apidatowa, ta' rèng sè abhâjâng samèter, tèng toju' kè'-rèkè'. Along-polong tèng toju' neng è pèngghir kabbhi. Pas kaulâ nerrangngaghi hadis ghi' bhuru. Pas ngoca' kaulâ, "Pola sampèyan ghellâ' abhâjâng samèter nèka tamaso' noro' programma Yahudi." Enjâ' rèng sampèyan mon abhâjâng, mon lek-sellekkan, mon èparapet corona. Tapè mon ju'-toju' empèyan along-polong ta' corona empèyan. Ta' rèng pas aghellâ'ân. Pas bâdâ sè atanya ka kaulâ, "Kèyaè, kadhi ponapa saongghuna manabi abhâjâng jhârâ' samèter?" Iyâ, ta' ollè barokana berjamaah, ta' ollè fadilana berjamaah sampèyan. Jhâ' sampèyan kan mon abhâjâng la'-sella' ècapo' corona. Tapè mon ju'-toju' empèyan la'-sella' ta' ècapo' corona, ka'emma bâdâ corona. Ta' rèng aghellâ'ân. Dhing abhâjâng Isya pas èparapet sambi aghellâ'ân pas ngoca', "Jhâ' la, ta' samèterra," can. Ghi cem-macem program. Ghi termasuk samangkèn bâdâ program èngghi dâri pamarènta ta' ollè mudik. Napa saongghuna? Molaè dhimèn kan biyasa mudik, samangkèn pas ta' ollè mudik. Engko' lebbi sampèyan ta' onèng. Ponapa ta' ollè mudik nèka agar pekerja nèka paleman awal. Soalnya mon paleman para' pasa'an polisi nèka paya, lè paleman ngadâ'. Ta' paham. Karena nèka peraturan. Karena akhir zaman nèka banyak peraturan-peraturan sè èajhâk ètèngghâl. Ghi termasuk acara haul. Acara haul, acara tahlil. Haul nèka saongghuna kan tahlil, kan. Orèng nèka manabi ampon dâpa' ka omor, orèng Islam ghi manabi orèng Madhurâ, orèng Jhâbâ. Kaulâ nèka dâri Jember, laèr ghi è Jember, coma kaulâ oca' Madhurâ, adhâbu Madhurâ lancar. Ma' bisa lancar, jhâ' rèng-rèng seppo lakè' kaulâ rèng seppona dâri Mekkasân. Pas rèng seppo binè', rèng seppona dâri Sumenep. Pas laèr è Madhurâ, è Jhâbâ, lingkungan Madhurâ. Nah, karena lingkungan molaè ghi' kènè' Madhurâ, dhâddhi lancar dhâbu Madhurâ. Sampè' mon konjhângan è luar negeri, onjhângan èondhâng kerajaan Malaysia, è Kuala Lumpur. Kaulâ biyasana mon apidato dâri wal-awwal, aghâjâ' orèng Jakarta, lè ta' temmo jhâ' orèng Madhurâ. Dhing dâpa' ka tengnga'an ta' rèng èkaloppaè. Madhurâ polè. Dhing lastarè apidato, bâdâ orèng kaduwâ ngadhep. Orèng kaduwâ. Ros-koros, orèng Malaysia kan jâ-rajâ polempo. "Kiyaè," langsung oca' Madhurâ ka kaulâ. "Bâh, napa?" "Manabi ajunan dâri Madhurâ, ghi?" "La, bhender," ca'na kaulâ. "Ma' onèng, jhâ' rèng dhâbu nènga' rèng Madhurâ." Èpangghi jhâ' orèng Madhurâ. Dhimon è compo' kaulâ, karena è daerah manabi Sorbhâjâ, Sorbhâjâ nèka Madhurâna biyasana Bhângkalan, Sampang. Manabi Probolinggo ka tèmor, biyasana Mekkasân, Sumenep. Dhâddhi orèng Mekkasân Sumenep dhimèn hijrah dâ' lao', ghi' ta' onèng nompa' ponapa, ma' pas rata è dâri Situbanda, Banda Basah, Probolinggo, sampè' Banyuwangi, rèng Madhurâ. Manabi è compo' samè sareng ka'anto. Manabi bâdâ orèng matè, biyasana tahlil, mon ca'na orèng Jhâbâ èkoca' kenduri, kenduri tahlil samènggu, pèttong arè. Lerres, ghi? Pèttong arè. Sè ta' padâ nèka orèng Lombok, sa-Indonesia, kaulâ ampon atanya. Molaè dâri Sabang, Aceh, sampè' ka Jayapura atanya pèttong arè. Sè bhidhâ coma è Lombok. È Lombok sanapa arè? È Lombok mon bâdâ orèng matè, tahlilan, salameddhân sangang arè. Dhâddhi kastana nèka nga'-sanga', bânnè to'-pètto', soalla sangang arè. Ta' samè. Lah, anapa ma' bâdâ to'-pètto'? Ma' bâdâ salameddhân to'-pètto'? Ghi karna bâdâ dhâbuna, bâdâ sala sèttong hadis, hadis ghi riwayat Imam Ahmad. Èterrangaghi Imam Suyuti dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi, bu-dhâbu dâri Imam Tawus, ulama salaf dâri generasi tabi'in, "Innal mauta yuftanuna fi quburihim sab'an. Fakanu yastahibbun ay yut'ama anhum tilkal ayyam." Saongghuna orèng-orèng matè, orèng manabi ampon dâpa' ka omor, pas èkoburraghi, bhâkal ètarap sareng malaèkat Mungkar Nakir. Bhâkal èuji, ètes sareng malaèkat Mungkar Nakir abiddhâ pèttong arè pèttong malem. Mon jhâ' rèng maso' anggota anyar, sampèyan mon maso' sakola'an èuji. Terros sampèyan mondhuk ka Sidogiri, mondhuk ka Bhângkalan, mondhuk ka kamma, kan èuji biyasana. Apa-napa ma' èuji? Soalla è pondhuk bâdâ kellas. Bâdâ sè langsung kellas ennem, bâdâ sè kellas lèma'. È kobhurân sanèka jhughân. Bâdâ sè kellas VIP, langsung saè enga' è sowarghâ. Bâdâ sè kellas è bâbâna polè. Pas bâdâ kellas sè èbuk-tebbuk. Di ujian pèttong arè. Lah, karna ujian nèka pèttong arè, pèttong arè pèttong malem, ujian alam kobhur. Maka ulama salaf sejak generasi sahabat, ca'èpon Imam Suyuti, menganjurkan apakonan sopajâ kalowargana asalameddhân dhâ'ârân salama pèttong arè. Ghi karna ghânèka. Pètto'. Dhâggi' dhing marè to'-pètto' biyasana 40. Samè. Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapura, sampè' kamma polè. Thailand, 40 arè. Malah sampè' Mekkah 40 arè. Dhing marè 40 dhâggi' 100. Dhing marè 100 nyèbu. Dhing marè nyèbu, otabâ dhing la ollè sataon nèka hol naon. Aponapa ma' bâdâ hol èloncat? كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي قبور الشهداء على رأس كل حول. Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam biyasana rabu aziarah dâ' ka astana para sahabat sè matè syahid nalèkana Perang Uhud, setiap haul, permulaan haul, setiap permulaan putaran haul nèka ka astana para syuhada. Saamponna Kanjeng Nabi sèdhâ, lalampa ka'dinto èterrossaghi sareng Sayyidina Abu Bakar, haul. Saamponna Abu Bakar sèdhâ, èterrossaghi sareng Sayyidina Umar, Sayyidina Umar sèdhâ, èterrossaghi sareng Sayyidina Utsman. Saamponna Sayyidina Utsman sèdhâ, Sayyidina Ali ta' ngalakonè haul. Aponapa? Sayyidina Ali sibuk ngurusè ommat perang saudara. Merrangè orèng-orèng Khawarij, bân ibu kota asalla bâdâ è Madinah, sareng Sayyidina Ali èpinda ka Kufah neng Irak. Sopajâ orèng atokar, orèng aperrang, ta' semma' sareng astana Kanjeng Nabi, tako' aganggu. Sopajâ ta' cangkolang ka Kanjeng Nabi, dhâddhi èpajhâu, menjauhkan konflik dari pusat kota. Lah nèka haul. Lah acara haul, acara tahlil, salameddhân, nèka orèng-orèng Wahabi ta' poron, ta' èbâghi. Kaulâ ra-kèra taon 2000 18, ghi. Taon 2018. Èonjhâng pangajiân è Aceh. Pangajiânna molaè pokol 10 sampè' pokol 1. Kaulâ èjâtè'è bâkto, pokon ajunan kèyaè, mon ta' kol 1, ta' kèngèng toron. Buh, ma' 3 jam kana'. Lah, kan rèng Aceh, kaulâ mon pon èonjhâng rèng Aceh, nyo'on korsè kaulâ. Kadhâng korsèna duwâ'. Lèrèngan lè, jhâ' rèng tahlil panas 3 jam. Bân sanaossa 3 jam, sobung sè pinda orèng, ta' ghânjhâghân. Ma' taghâr 3 jam, bâdâ ghi' bâdâ tanya jawab, yâ. Kèng bhâsa Indonesia, kas. Bhâsa Indonesia. Atanya kaulâ, "Bânnè ka ma' sound system-ma jâ-rajâ, ma' adhep ka kassa'?" Anu, kèyaè, sè kassa' nèka kampong Wahabi. È adâ'na sound nèka bânnya' Wahabina. Mangkèn kan pon malem, pas bâdâ compo'na. Lakar tojjhuwân pangajiân kaangghuy nyerrang kassa'. Di ajunan lagi sè nyerrang. Oh, sanèka, jâ. Ghi, jâ. Kaulâ nèka kèng èsoro ngoca'è orèng, Pak. Soro atokar, Pak. Napa sè ètanya'aghi, nah? Samponna partanya'an bâdâ sè atanya, "Kèyaè, ca'èpon orèng Wahabi, tahlil nèka sobung." Sobung napa, na'? Sobung dalilla. Atanya kaulâ, napa sè maksod tahlil nèka? Napa salameddhân dhâ'ârân otabâ pamaosan tahlil? Sadhâjâ, ca'èpon Wahabi sobung. Ghi' ta' bhender ghânèka. Ta' bhender. Apa-napa? Ta' manabi kètab sè del-kandel, sè cè' rajâna. Kètab sè sabiyasa. Neng ghidhuk pondhuk nèka biyasana èbulângngaghi kètab sangat terkenal, asmana kètab Riyadhus Shalihin. È dâlem kètab Riyadhus Shalihin, Imam Nawawi nolès bab sè ajudul Babud Du'a 'anil Mayyit was Shadaqati 'anhu. Bab anjuran mendoakan orang mati. Dhâddhi, adu'aaghi orèng matè nèka dianjurkan. Was shadaqati 'anhu, bân asadaka kaangghuy orèng matè dianjurkan. La nèka tahlil. Tahlil nèka du'a kaangghuy orèng matè. Dalilla ka'emma Imam Nawawi è dâlem kètab Riyadhus Shalihin, masalah du'a, menyampaikan ayat Al-Qur'an, qala Allahu Ta'ala, Ghustè Allah adhâbu, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Dhinèng orèng-orèng bânnya' sè dâteng salastarèna orèng-orèng sè sèdhâ. Generasi penerus sè ghi' odi' saamponna ètegghâl pangaseppo sè sèdhâ. Yaquluna, bhâkal adhâbu, bhâkal anyo'on, "Rabbana ighfir lana." Ghustè, ghâ-moghâ ajunan nyapora dâ' ka abdhina sadhâjâ. "Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Bân jhughân ghâ-moghâ ajunan nyapora dâ' ka tarètan-tarètan abdhina sadhâjâ sè ampon aghâlluwi abdhina dâpa' ka omor abhâkta iman. È dâlem ayat ka'dinto, Ghustè Allah mamojhi, mojhi dâ' ka orèng sè nyo'onnaghi orèng matè. Orèng sè nyo'onnaghi pendahulu yang meninggal, èpojhi sareng Ghustè Allah. Berarti anyo'onnaghi orèng sè dâpa' ka omor nèka hokomma sonnat. Karna èalem bi' Ghustè Allah. Sedangkan tahlil, tahlil ka'dinto nyo'onnaghi orèng sè dâpa' ka, berarti pamaosan tahlil hokomma sonnat. Karna Al-Qur'an. Pas Wahabi atanya, ya pon Wahabi, na', itu kan, itu, Kiai, mendoakan orang mati apa tidak cukup waktu sholat jenazah saja? Kan sudah didoakan, masa sampai 7 arè? Ta' cokop. Sholat jenazah ta' cokop. Apa-napa ta' cokop? Karena è dâlem ayat ka'dinto, Al-Qur'an menggunakan lafaz yaquluna. Yaquluna ca'èpon na'-kana' santrè èkoca' sighat fi'il mudhari'. Fi'il, ghellâ' è kanto masih bâdâ sè maca kètab ghellâ'. Bâdâ ghi? Fi'il mudhari', fi'il mudhari' ca'èpon para ulama ngaghungè faedah otabâ makna istimrar tajaddudi. Terus-menerus dan selalu dilakukan. Artèna kadhi ponapa? Spirit, motivasi, anjuran mendoakan orang mati, sifatnya nèka ros-terrosan dan selalu kita lakukan sampai kita juga mati. Sampè' matè, adu'aaghi orèng matè. Karena Ghustè Allah ngangghuy lafaz yaqul, ros-terrosan. Pas Wahabi atanya, "Itu kan mendoakan, Kiai." Lah terros, kalau tahlil itu kan baca zikir. Memangnya kenapa? Memangnya zikir bukan doa? Zikir, ca'èpon Kanjeng Nabi termasuk doa. Coba olatè tèngalè neng è kètab Sahih Bukhari. Doa-doa, ta' rèng bânnya' sè aropa'aghi dzikir. Dzikir saongghuna, coma dianggap doa. Termasuk doa. Apakah Kanjeng Nabi pernah melakukan? Pernah. Kanjeng Nabi mendoakan orang mati, mendoakan sahabat yang meninggal, kalabân maos dzikir nèka pernah. Bânnè ta' toman. Dhâddhi sè èlalampaè, sè èlakonè para kèyaè, dhâddhi lalampa ka kaulâ sareng panjhennengngan nèka dalilla ghenna', tarètan. Bânnè sala-asala. Mon sè ngoca' tahlil karo sebbhung dalilla, kadhâng ta' toman ngajhi. Ta' toman ngajhi, ka sakèng ollèna dhing-ngèdhing jhâ' sakejjhâ'. Ollèna dhing-ngèdhing jhâ'. Kaulâ nèka mon nerrangaghi dalilla tahlil, sajjhâm ta' marè. Dhâddhi bi' kaulâ ta' terrangaghina kabbhi. Lah terros sè nomer duwâ', sè laèn èsonnataghi kaangghuy orèng matè, sè laèn èsonnataghi mendoakan, akadhiyâ tahlil, jhughân dianjurkan èsonnataghi asadhekka. Sadhekka kaangghuy orèng matè dianjurkan, dianjurkan. È ka'dimma dhâbuna Kanjeng Nabi è dâlem kètab, Imam Nawawi è dâlem kètab Riyadhus Shalihin menyampaikan hadis riwayat Bukhari Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha, Siti Aisyah adhâbu, Anna rajulan atan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqal. Bâdâ orèng lakè' rabu ka Kanjeng Nabi, pas orèng lakè' ghellâ' mator. Kadhi ponapa pamatorra? "Ya Rasulullah, he Rasulullah, inna ummi uftulitat nafsaha wa lam tusi." Ghustè, orèng seppo binè' abdhina tiba-tiba meninggal dunia. Tiba-tiba sobung omor, bân ta' sempat abâsiyat, Ghustè. Ta' sempat abu-dhâbu. Ummi ka'dinto dâpa' ka omor ngerjhât. Ta' sempat abu-dhâbu. "Wa uraha law takallamat tasaddaqat." Abdhina nyangka, Ghustè, jhâ' sakènga ummi ka'dinto sempat abu-dhâbu, pastè abâsiyat kaangghuy asadhâka. Karna ummi senneng asadhâka. "Afalaha ajrun in tasaddaqtu anha?" Apa napa ummi ka'dinto bhâkal ollè ghânjhârân jhâ' sakènga abdhina asadhâka kaangghuy ummi? Bâ' ollèya, Ghustè? Kanjeng Nabi adhâbu, "Na'am, èngghi." Kanjeng Nabi coma sakeccap dhâbuna, "Na'am, èngghi." Nah, artèna kadhi ponapa? Kaulâ bi' sampèyan asadhâka kaangghuy pangaseppo sè dâpa' ka omor, sadhâkana ghânjhârânna pastè dâpa'. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi dâpa'. Bân kaulâ bi' sampèyan mon asadhâka lakar dianjurkan bi' Kanjeng Nabi èpakon sopajâ èkanèyat ghânjhârânna kaangghuy orèng seppo. Karna Kanjeng Nabi adhâbu è dâlem hadis laèn, "Idza tasaddaqa ahadukum bi shadaqatin tatawwu'an falyaj'alha an abawaihi." Mon sampèyan nèka makalowar sadhâka sonnat, bânnè sadhâka wajib. Mon sadhâka wajib nèka zakat, zakat petra, zakat mal nèka wajib. Sampèyan asadhâka sonnat, aparèng ka orèng dhi'-tandhi', aparèng ka orèng randhâ, aparèng ka na'-kana' yatim, nyombhâng ka madrasah, nyombhâng ka masjid, nyombhâng ka pondhuk. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Falyaj'alha an abawaihi." Sampèyan kanèyat ghânjhârânna kaangghuy rèng towa, rèng seppo duwâ'ân sampèyan. Bâdâ orèng fakir miskin aparèng, è dâlem atè ghânjhârânna kaangghuy almarhum orèng seppo lakè', lakè' binè'. Bâdâ ana' yatim, sapanèka jhughân. Apa-napa? Ma' èpakon èkanèyat kaangghuy orèng seppo sè dâpa' ka omor. "Fayakunu lahuma ajruha." Ghânjhârânna sadhâka ghellâ' langsung aghili, langsung mangalir, ètarèma sareng orèng seppo duwâ'. Langsung, langsung dâpa'. Lah terros, manabi ghânjhârânna sadhâka ghellâ' langsung aghili, mangalir, ètarèma sareng orèng seppo duwâ', kaulâ bi' sampèyan ollè napa? Bâjâ kabâtèr, Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa la yanqusuhu min ajriha syai'," sampèyan ta' bhâkal kakorangan sanaosa sakonè' dâri ghânjhârânna sadhâkana sampèyan. Dhâddhi sampèyan nèka ollè ghânjhârânna sadhâka sacara eppol, penno, orèng seppo jhughân ollè ghânjhârân eppol, penno, ta' korang. Lah nèka artèna kadhi ponapa? Sadhâka kaangghuy orèng seppo sè dâpa' ka omor nèka hokomma. Saamponna hadis ka'dinto èbâr-sebbhârraghi, èpadâpa' bâdâ orèng Wahabi ngamok. Orèng Wahabi dâri Penang, kamma Penang, Malaysia. Akèrèm video lèbât YouTube. Napa ca'èpon? Bâ ta' ponapa asadhâka kaangghuy orèng matè, sèra sè alanglang? Bâh, kan Wahabi sè alanglang, ma' ghi' atanya. Napa ca'èpon? Ta' napa sadhâka kaangghuy orèng matè, coma mon sadhâka kaangghuy orèng matè, jhâ' ngangghuy kenduri, jhâ' ngangghuy dhâ'ârân, jhâ' ngangghuy ènoman. Bâ kaangghuy napa? Mon asadhâka kaangghuy orèng matè, bangun masjid, bangun langghâr, bangun madrasah. Bâh, èpakon bangun, èsoro bangun masjid. Dâri kamma obângnga? Enjâ' rèng larang. Bân masjid nèka è pong-kampong, è sa-dhisa pon bâdâ. Bân makè bâdâ, masjid nèka sè eppol biyasana mon tellasan. Bhender napa ta' bhender? Bhender. Samènggu sakalèyan ta' patè eppol biyasana arè Jum'at. Jum'at. Sè ta' ongghâ bâdâ sala. Bâdâ sè ta' ongghâ Jum'atan. Wahabi jiyâ. Jum'atan. Lah, mon bân bâkto sè bâdâ jama'ana biyasana maghrib bi' sobbhu. Sobbhu sakonè', mon maghrib bâk bânnya'. Soalla sètan teppa'na istirahat. Mangkana ka masjid. Mon dhuhur asar nèka rèpot jhâ' masjid. Mon pas atamba masjid polè, sèra sè ongghâ'â. Bân saongghuna bâdâ nga' ghânèka. Ru-ghuru kaulâ sareng panjhennengngan, para ulama dhimèn, manabi bâdâ orèng dâpa' ka omor, menganjurkan sadhâka dhâ'ârân sareng ènoman, nèka bânnè dhân-bâdhân, tarètan. Bânnè sobung dhâsarra, bânnè sobung dalilla. Kadhi ponapa? Lakar ca'èpon para ulama è dhâlem tab-kètab fikih, Fathul Mu'in, Minhajul Qawim, Fathul Wahhab, bân tab-kètab sè laèn, para ulama adhâbu, "Afdhalus shadaqah al-ma'." Sadhâka sè palèng utama, sadhâka sè palèng rajâ ghânjhârân nomer sèttong sadhâka aèng. Sadhâka aèng. Nomer duwâ', è bâbâna sadhâka aèng sè palèng rajâ ghânjhârânna, tsummal it'am, sadhâka dhâ'ârân. Nèka palèng rajâ. Mangkana manabi bâdâ orèng matè, yang ditradisikan, èanjurraghi sareng ulama dhimèn, dhâri kèyaè dhimèn, ghi' dhâ'ârân sareng ènoman. Karna nèka lakar sè palèng rajâ ghânjhârânna. Apa-napa ma' palèng rajâ? Sadhâka aèng ka'dinto ma' palèng rajâ. Sèttong tempo, bâdâ sahabat, asmana Sa'ad bin Ubadah. Ummina sèdhâ sobung omor, mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ayyus shadaqati a'jabu ilaik?" Ghustè, Ghustè Rasulullah, sadhâka ponapa sè palèng èkasokanè sareng ajunan? Ajunan sè palèng senneng sadhâka ponapa, Ghustè? Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-ma', aèng." Dhâddhi aèng sè palèng èkasennengngè Kanjeng Nabi. Apa-napa ma' palèng èkasennengngè? Ghânjhârânna palèng, apa-napa ma' palèng rajâ? Karna aèng palèng èkabhuto. Napa saos pastè bhuto. Sampèyan jâgâ tèdung, sè èènoma, sè èsarè napa? Ngènom, mon ko'-roko'an, ngènom napa? Ngènom, nompa' mobil, ngènom napa? Ngènom aèng. Mon marè ngakan, ngènom napa, sampèyan? Mon ngontal obât, bi' napa mon nyothok? Bi' apidato jhughân ngènom aèng. Ya, torè sè bâdâ. Nèka sadhâka sè palèng rajâ. Karna sadhâka sè palèng rajâ, kodhu pasekkut. Bân sadhâka aèng ka'dinto tarètan, sanaossa modâ. Karna sadhâka aèng nèka palèng modâ, jhâ' rèng 20.000 la èseddhus. Pon cokop èènom rèng sanapa seddhus? Rèng 40. Sadhâka aèng sanaossa palèng modâ, kadhâng ta' abhândhâ. Kadhâng ghârâ-ghârâ asadhâka aèng, dhusa rajâ kongang èsapora sareng Ghustè Allah. Padahal dhusa rajâ. Ma' bisa Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu. Hadis sahih riwayat Bukhari Muslim. Ghustè Kanjeng Nabi acarèta adhâbu, "Bainama kalbun yutifu bi raqiyatin." Nalèkana bâdâ sèttong patè' alènglèng è somor. Dhimèn bâdâ patè' alènglèng è somor. Qad kada yaqtuluhul atash. Patè' ghellâ' ongghu-ongghu para' matèya karna pelka'. Dhâddhi bâdâ patè' karna cè' pelka'an para' matèya. Alonca ka dâlem somor ta' bisa. Akhèr alènglèng è somor. "Idz ra'athu baghiyyun min baghaya Bani Israil." Tiba-tiba seorang pelacur. Napa pelacur nèka? Senno'. Bâdâ senno' orèng Bani Israil molè dâri kalakowanna. Pas ngabâs peddhâng ka patè' nèka. Senno'. Senno' nèka biyasana mon alako malem. Mon sèyang molè. Mon è kanto sobung, mon è kanto. Sorbhâjâ, Jakarta, nah, nah. Insyaallah, so. Molaè dhâri kalakowanna ngabâs patè' para' matè, alèng-lèng è somor, senno' ghellâ' aromasa nèser, nèserra. Karna nèser ka patè' ghellâ', fanaza'at muqaha. Pas senno' ghellâ' mokkal sapatuna. Lambâ' nèka senno' mon alako asapatuwân. Mon samangkèn ngangghuy napa? Sapatu napa sandal? Jhâ' rèng ta' entaran. Iyâ, mon onèng berarti entaran. Nyettor. Saamponna èbukka' sapatuna pas toron ka dâlem somor. Lambâ' nèka somor ta' ngangghuy tèmbhâk, ta' ngangghuy talè. Karna peradaban manusia ghi' ta' dâpa' ka tèmbhâk. Somor nèka biyasana èghâbâyyaghi dhâk-ondhâk ka bâbâ. Toron ka bâbâ. Mondhut aèng, ghuy sapatuna. Fasaqathu biha. Pas patè' ghellâ' èènomè kalabân sapatuna. Saamponna ngènomè patè', pon patè'en pon seggher, palèman. Dâpa' ka compo'en bit-abidan sobung omor. Senno' ghellâ' pas marè ghânèka sobung omor. Ponapa sè kadhâddhiyân? Apa yang terjadi? Ca'èpon Kanjeng Nabi, gara-gara ngènomè patè', faghufira laha bihi. Ghustè Allah nyapora dâ' ka dusana sè nyenno'. Padahal sè èènomè nèka napa polè mon sè èènomè napa polè manossana orèng, napa polè orèng Islam ahlus sunnah wal, tamba mantep. Mangkana sampèyan, mon bâdâ orèng ajhâk ka compo', bâdâ orèng lèbât mara ambu kana'. Bâdâ apa? Yâ mara mon karo bidhâng bâdâ. Mon bâdâ tamoy, mon bâdâ tamoy ka compo', mon ghi' bhuru dâteng, pakalowar aèng mineral. Aèng sè tè potè. Mon ghi' bâk abit ra-kèra parlona, dhuli ngandel, ngandel bidhâng sambi nyarè roko'. Lè mantep bidhângnga. Engka niyat sopajâ Ghustè Allah nyapora dusa. Berdasarkan hadis ka'dinto, ca'èpon para ulama, dhâbuna para ulama è tab-kètab hadis, orèng sè andi' bu-obuwân, ngobu ajâm, ngobu beddhus, ngobu sapè, bâdâ è kanto? Ngombi kocèng, bâdâ? Mon èparèngè ènom, èparèngè dhâ'âr, èpakanè, nèka ngorangè dusa. Sampèyan mon bânnya' dusana, pabânnya' beddhussa. Kor kellar maka, mon ta' kellar jhâ' nya'-bânnya'. Kèng sènga' dhing la nèmor, aperrèyan ka paghârra tatangghâ. Bhender napa ta' bhender? Bhender. Ghi' pa' èhlas jhâ' rèng tatangghâna dhibi'. Ghi' sabâlâ'ân dina ma' rèla kala' la, ghu'-lagghu' dhing la nambhârâ' ta' la tombu polè. Dhâddhi orèng aparèngè èngonan, makanè bu-obuwân ngorangè dusa. Napa polè mon sè èpakanè sampèyan nèka bâgiyân kè'-lakè' abâlânjhâi sè binè', abâlânjhâi ana' ngorangè dusa. Mangkana mon bânnya' dusana, pabânnya' ana'. Bhender napa ta' bhender? Mon ghi' bânnya' dusana, tamba, tamba napana? Tamba rajina. Bhender napa ta' bhender? Sè dâjâ bhender? Ta' bhender, jhâ' dâjâ. Sè binè' atanya, "Mbah, sampèyan araji polè, Ka'?" "Anu, Lè', kaulâ nèka rajâ dusa. Can mon abâlânjhâi sampèyan, dusa nèka èkorangè. Mon coma sampèyan sè ngorangè, pas bilâ sè tadâ'â, Lè'? Mangkèn kan osom corona." Tako' dhuli dâpa', dhing lèkas tadâ' dusa kaulâ. Wah, pènter la, yâ. Jâwâbbhâ saè. Kor mon bakat, mon ta' bakat abinè duwâ' nèka ta' bisa. Ta' bisa mon ta' bakat. Lambâ' nèka bâdâ orèng kaduwâ sakanca'an. Padâ nakal, jarang berjamaah. Sèttong tempo, pas kancana nèka cakang, cakang ka masjid. Ghun adzan sobbhu pon bâdâ è masjid. Ètanya'aghi, "Bân ma' la cakang ka masjid, bân? Jhâ' rèng sabbhân padâ bi' engko'." "Bâh, engko' abinè duwâ', ko'." "Bâdâ remma?" "Ollè ustadzah, ko'. Tang binè ustadzah, ghi' ta' semmo la èjâgâi." "Lah terros?" "Bân mon terro cakang ibadah, abinè polè. Cakang bân mon abinè polè." Karna terro insaf ghi, terro cakanga. Akhèrra bâ' nyoba abinè polè. Tèngghâl sanapa arè kancana ka masjid sobbhu, ta' rèng pon ghâlluwân bâdâ è masjid. "Bâh, bân ma' la dâpa' kaadâ', bân? Abinè polè?" "Iyâ." "Bân kol bârâmpa mangkat?" "Bânnè kol bârâmpa, ko' ngènep è masjid." "Ma' ngènep ta' bângal sè molèya tako'." Ghânèka ta' bakat, jâ'. Ta' bakat. Tako' berarti. Terros sè nomer 2, salaèn asadhâka ènoman, ca'èpon para ulama, ghânjhârân sè palèng rajâ asadhâka dhâ'âr. Palèng rajâ. Coma è bâbâna ènoman. Apa-napa saka'dinto? Karna dhâbuna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi toman èparèksanè, "Ya Rasulullah, ayyul Islami khair?" "Ghustè, ajhârân ponapa è dhâlem Islam sè palèng bhâghus? Rajâ ghânjhârânna bisa ngaterraghi ka sowarghâ, madhâpa' ka sowarghâ." Ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu, "Tut'imut tha'am." Bân pacakang aberri' ngakan orèng. Dhâddhi aparèng dhâ'âr ka orèng, nèka ghânjhârân palèng rajâ. Coma ca'èpon para ulama, è bâbâna ènoman. È bâbâna. Ènoman nèka palèng tèngghi. Lah, karna ènoman sareng dhâ'ârân palèng rajâ ghânjhârânna. Akhèrra kadhi ponapa? Palèng dianjurkan. Dianjurkan. Bân sadhâka dhâ'âr ka'dinto, tarètan, sadhâka dhâ'ârân, aparèng dhâ'ârân, sanaosa sakonè' dhâng-kadhâng dhâddhi sabâb dhusa rajâ èsapora sareng Ghustè Allah. Padahal dhusa nèka sadhâka dhâ'âr. Ma' saka'dinto. Kanjeng Nabi toman acarèta è dhâlem sala sèttong hadis. Hadis sahih, "Ta'abbada 'abidun min Bani Isra'il." Lambâ' nèka bâdâ orèng Bani Isra'il ahli ibadah. "Fa'abadallaha fi shauma'atihi sittina 'ama." Orèng Bani ahli ibadah ghellâ', ibadah è langghârra, langghâr pribadi, 60 taon ta' toman kalowar. Mon malem asholat, adu'a, molar, nangès ka Allah. Mon sèyang apasa. 60 taon. Saamponna 60 taon, fa umtiratil ard, pas toron ojhân. Lambâ' nèka è Mekka jhârâng ojhân, 60 taon buru toron ojhân. Pas toron ojhân, la 60 taon. Saamponna toron ojhân, fakhdarrat, pas suasana sekitar nèka odi', menjadi hijau, ru-biru. Bânnya' ju-kajuwân, bânnya' bu-tombuwân tombu. Saamponna ru-biru, bânnya' bu-tombuwân, fa asyrafar rahib min shauma'atihi. Ahli ibadah ghellâ' nyornè' dhâri langghârra, "Buh, ma' la biru. Ma' pon biru suasana, senneng. Asalnya gersang menjadi hijau, senneng." Karena pemandangan senneng, atèna penasaran, pas ngoca' è atèna, "Lau nazaltu wa dzakartullah lazdattu khairan." Arè sè nyaman toron dâri langghâr, ya. Toron dâri langghâr, sambi awiridan, menikmati suasana hijau. Pastè ghânjhârânna tamba mantep, karena asokkor ka Allah. Penasaran. Karena orèng ghellâ' apasa, wa akhadha ma'ahur raghif awir raghifain. Orèng ghellâ' nyangoroti du bhâi. Èsabâ' è jhubâ'na, sambi awiridan. Karena ma' kaè lambâ' nèka ka ma'-kamma, biyasana awiridan. Laèn mon mangkèn. Mangkèn cè'-pècè'an kèya ka ma'-kamma. Ma' kaè mangkèn. Bhender apa ta' bhender? Kaè napa sè èpècè'? Sè èpècè' tasbihna bâdâ è kamma, cè'. Ta' èbâ tasbih. Sambi awirid. Fabainama huwa yamshi wa yadzkurullah idz laqiyathu imra'atun. Nalèkana ahli ibadah ghellâ' sambi alân-jhâlân adzikir, tiba-tiba apangghi sareng orèng binè'. Nyamana orèng lakè' apangghi bi' orèng binè'. Ra-kèra napa yang terjadi? Nyetrum. Pertama penasaran. Sapa? Karena penasaran, Fala zala yukallimuha wa tukallimuhu. Lo-ghâlluna nyapa, "Sapa, kana'?" "Abdhina, Ra." "Bâh, ma' tao ka engko' jhâ' lora. Bâ' ajunan kan sè atapa 60 taon, Ra. Ta' lowar-kalowar dâri langghâr. Ajunan viral, Ra. Pon maso' YouTube." Mangkèn maso' YouTube, mon lambâ' sobung. "Bâbâ'ân?" "Abdhina sabiyasa, Ra, orèng biyasa." Akhèrra akrab. Akrab, mong-omongan sabit-abidhâ, wa'-du'an sobung orèng, akhèrra ta' kowat ngadhebbhi ghudhâ'ân sètan, faghasyiha, pas azina. Dhâddhi mon orèng lakè' apangghi bi' orèng binè' ngastètè. Nèka orèng ghellâ' atarakat 60 taon bisa azina. Napa polè apasana coma bulân pasa. Pas bukana bânnya' sala. Bukana bânnya', saora sapèrèng satengnga. Ghânèka bânnè nahan napso, tamba kowat napsona. Ca'èpon Imam Ghazali, orèng apasa saongghuna terro menghancurkan, maancor napso. Napso sè jhubâ' nèka la èlang. Ghânèka bisa èlang mon dhâ'âr èkorangè sakon, èdhâddhiyâghi sakon. Èngkèng mon orèng apasa, coma ngallè ngakan, ngallè bâktona ngakan, kèng ngakanna pagghun bânnya', napa polè tamba bânnya'? Tamba bânnya' napa ta' bânnya'? Jhâ' rèng marè ngakan ghi' bâri' kolek. Ghânèka bânnè nahan napso, napsona tamba kowat. Kan mon rèng lakè' pangghi bi' orèng binè' jhâ' cem-macem. Ma' polong bi' rowa, bân? Ta' terro ko'. Can sapa ta' terro? Iyâ, mon bâdâ orèng. Coba wa'-du'an. Ollè rang-rang apasa pas nempo orèngnga. Akhèr azina. Saamponna azina, pas orèng ahli ibadah ghellâ' kasta. Sètanna nyèngghâ. Aromasa tako' ka Allah. Aromasa malo. Akhèrra kalènger. Dâri tako'na ka Allah, malona ka Allah, ibadah 60 taon ta' war-kalowar, ma' pas tèng kalowar dhusa rajâ sè èlakonè, kalènger. Saamponna ngèdhing, bârâs dâri kalènger nyarè aèng, asèrama. Ta' jhâu dâri ghânèka bâdâ aèng. Akhèrra asèram, èbukka' raso'na, asèram. Nalèkana asèram, idz ja'ahu sa'ilun. Pas dâteng orèng ngemmès. Pengemis, orèng ngemmès dâteng. "Nyo'on, Ra, nyo'on, Ra." "Mènta napa sampèyan?" "Abdhina nyo'on obâng, Ra." "Bâgâi napa obâng?" "Abdhina ghi' ta' adhâ'âr, Ra, cè' lapar, Ra. Lapar, ta' kellar lapar abdhina." "Oh, sampèyan bhuto dhâ'âr." "Èngghi, kassa' è kalambhi kaulâ bâdâ roti, pondhut." "Yâ, entar, rasok." "Saponapa, Ra?" "Pondhut kabbhi pon ghânèka. Roti dubâi kaangghuy sampèyan. Tèngghâl pon sampèyan sadhâjâ." Warè bâkta èdhâ'âr sareng rèng Yesus. Saamponna asèram, pas arasopan, saamponna arasopan, malaèkat maot rabu.